สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ teˇ hpawˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ hiˆ teˇ yanˇ yaꞈ feuˆ taˇ laˆ mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ hpehꞈ-aw, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ. Laꞈ naw peuˬ ehˉ teˇ hpaˍ feuˆ taˇ laˆ. Ro laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ le pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o, le awˬ chawˇ paˇ htaꞈ กดไลค์ กดแชร์ te leh pehˬ piˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Ro laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ caˇ mehˍ jaˇ-e k'o, awˬ to uiˍ la la mehˍ le. Awˬ to uiˍ la leh, i tuˬ ve chaw k'awꞈ te haꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ to chi uiˍ la laˇ k'o k'awꞈ i tcuh tuˬ ve haꞈ jaˇ. Hk'e k'o, maˇ uiˍ tuˬ awˬ pon naˉ le, maˇ uiˍ sheˍ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ g'a ve lehˬ daꞈ jaˇ mehˍ. YouTube paˆ kaꞈ 84 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. 8 naˍ riˍ gaˬ law mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ 8 naˍ riˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Laˇ hu yaˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ le hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le, ceˇ maˬ kaꞈ laˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ laˬ jaˇ leh k'oˆ k'o a ciˉ cehˇ laˬ ve mehˍ le, laˬ jaˇ ve maˇ heˆ. Hello, mvuhˇ yeˬ laˬ ve miˬ chaˇ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ kaꞈ maˇ nehˆ daꞈ. Hk'e kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ puiˇ ve, teˇ naꞈ htaˇ k'o ha lehˬ lawꞈ lawꞈ te laˬ-oˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ chi maˇ heˆ ceh laˬ laˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ sehˍ kaꞈ maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ leh a ciˉ cehˇ laˬ laˇ kaꞈ daꞈ mehˍ le, a ciˉ cehˇ laˬ laˇ kaꞈ daꞈ heˆ mehˍ. Chi ma maˇ laˬ laˇ kaꞈ a cehˇ laˬ laˇ kaꞈ hkehˇ a ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ haw chawˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ kaꞈ a ciˉ tuˉ k'o hkehˇ ve law le, a ciˉ hkehˇ awˬ mehˍ, awˬ haw chawˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ ha pa aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˬ ma peuˬ le, aˬ miˍ hpfuhˇ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ yehˬ law k'o 1500 ha, laˬ hk'e 1600 ha peuˬ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e ma peuˬ le. A lo, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ le taˆ laˇ-oˬ mehˍ le. Peuˬ maˇ laˇ-oˬ k'o naˉ, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ peuˬ maˇ laˇ-oˬ. Aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ peuˬ maˇ laˇ-oˬ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ shawˉ teˇ ha pa lehˬ peuˬ maˇ jaˇ hehˉ mehˍ le. Shawˉ teˇ ha pa lehˬ peuˬ maˇ jaˇ hehˉ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, shawˉ teˇ ha pa chaw Chi teˇ ha pa teˇ hkuˇ hpaˆ ve shawˉ teˇ ha pa htaˇ tawˆ la ve k'oˆ ma miˬ hpfuhˇ le. Hk'e k'o haw tsuhˆ jaˇ ve lehˬ, chi teˇ ha pa le, chi teˇ ha pa te leh shawˉ teˇ ha pa awˬ hk'aw lo haw tsuhˆ jaˇ ve mehˍ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ. Aˬ miˍ kaꞈ yehˇ maˇ ve le, chi hk'e te laˇ k'o aˬ miˍ yehˇ maˇ ve mehˍ. Aˬ miˍ yehˇ maˇ. A ma k'oˆ le, haw kaꞈ haw jaˇ le, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ nyiˇ ha pa awˬ hk'aw lo lehˬ, aˬ miˍ hpfuhˇ hk'a cawˇ e taˆ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ yawˇ e ve hpawˇ tuˉ k'o maˇ chehˇ awˬ hehˉ le, maˇ awˬ ve lehˬ taˆ e ve hpawˇ teˇ hehˉ mehˍ. Yoˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, maˇ awˬ ve lehˬ taˆ e hpawˇ teˇ hehˉ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve shehˆ ha pa taˍ veu laˇ leh awˬ, ngaˇ ha pa hk'a gaˬ chi awˬ le, aˬ miˍ hpfuhˇ lehˬ taˆ e hpawˇ teˇ hehˉ mehˍ. Yaꞈ la hpawˇ lehˬ tcuhˉ caꞈ maˇ cawˬ taˍ le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ ve laiˉ law cawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, taˆ la gaˬ peuˬ ve law k'o, g'a mawˬ peuˬ ve law k'o naˉ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. กดไลค์ กดแชร์ te leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Le aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. ไลฟ์สด te chehˇ ve YouTube hpawˇ 177 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn vaˬ. Le law haꞈ yuˬ chehˇ heˆ ve mehˍ. Le teˇ hkui law daꞈ shaˍ cawˬ paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ. Teˇ hpaˍ law k'o, chaw mawˇ law k'o le, liꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ shaˍ te k'o, ca hpfuhˆ kaꞈ ca hpfuhˆ maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve le, gaˆ maˇ taˍ-oˬ k'oˆ laˇ ve โทรศัพท์ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o, Facebook chi kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, maˇ กดติดตาม a ve law k'o, chaw maˇ te a ve law k'o, maˇ hto piˇ ve cawˬ ve law k'o maˇ mawˬ tcuh ve. Hk'e k'o nawˬ hui a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ k'o, mawˬ maˇ tuˬ le mehˆ suhˍ hpaw piˇ ve hk'e le k'ai ve naˉ. Law haꞈ yuˬ chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo law haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o laˬ-oꞈ mehˍ le saˍ taˇ na laˬ-oꞈ. Htaiˇ hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ le Laˇ huˍ hkawˇ, le Laˇ huˍ hkawˇ yehˇ leh saˍ taˇ paoˇ ve htaꞈ pa taw loˍ la leh na laˬ-oꞈ mehˍ le Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. A lo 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 ehˉ kaꞈ haw jaˇ ehˉ maˇ hpaw k'oˆ kaꞈ a lo ehˉ hpaw ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ peuˬ ve yoˬ te aˉ laˬ-oꞈ le. Haw jaˇ, haw kaꞈ haw te k'o, tawˇ kaꞈ yaw k'o le, shaˉ tsuhˇ jaˇ law k'oˆ ma. Hk'e k'o, ehˉ hk'a dehꞈ hpaw ve yoˬ le ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ htaˇ law k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ lehˬ hk'a cawˇ e k'ai ve naˉ teˇ haˉ teˇ haˉ chaw mui a leh yehˇ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh, Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ, yehˬ miˉ hpawnˬ leh haꞈ yuˬ a ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ ve chi le ehˉ kaꞈ hpaw k'o, internet kaꞈ tcuhˉ keu aˬ miˍ kaꞈ yehˇ maˇ ve le. Hk'e te leh peuˬ maˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te chehˇ a ve mehˍ. Le g'aˇ ceh ceh k'o hk'e te te tuˬ yoˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon. Peuˬ laˇ htaˇ bawˬ laˇ ve k'oˆ ma le, kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ peuˬ pawehˇ htaˇ bawˬ laˇ ve, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ maˇ taˆ la ve naˉ. Hk'e k'o te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve saˍ taˇ law na ve, saˍ ma awˬ k'oˆ laˇ ve le htaiˇ hkawˇ e maˇ suhˍ te k'o nawˬ saˍ taˇ maˇ paoˇ la k'o, yawˇ hui saˍ taˇ maˇ g'a kaˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te a laˇ leh le, hpu cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ tehꞈ a leh le, teˇ nyi pun teˇ nyi G'uiˬsha caꞈ laˇ ve g'a caˇ ve hk'a suhˍ naˉ, nyi hk'a suhˍ leh chaw ceuˬ awˬ pon le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Heh kaꞈ miˬ toꞈ poˬ ve le suhˍ miˬ te a ve kaꞈ teˇ maˇ laˬ-oˬ le. Yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ, nyi ma luˬ chehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ gu laˇ maˇ g'a-oˬ le. Chi teˇ hkui toꞈ poˬ ve htaꞈ pa taw naˉ hk'e k'o nyi ma taˍ ve ceh tiˉ yoˬ le. Nyi ma taˍ ve ceh tiˉ yoˬ te a laˬ-oˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ mehˍ le, 537 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn Facebook paˇ awˬ kaꞈ Hk'e te leh YouTube paˆ kaꞈ nyiˇ ha leh 34 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, law na chehˇ ve ceˇ le, a pi na re kaꞈ le. Ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ saˉ saiˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ laˬ laˬ-oˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a mehˍ ceˇ a ciˉ laˬ ve le, maˇ nehˆ daꞈ aˉ mawˬ miˬguiˬ hk'aw kaꞈ le. Maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ le a ciˉ laˬ laˇ kaꞈ maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ a mehˍ. Liꞈ suˍ kaꞈ le awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha mehˆ g'uiˬ ba te laˇ law le. Maˇ nyi ma luˬ laˇ le naˉ le, Smile kaꞈ le, Thanapat kaꞈ caꞈ deuˬ kaꞈ le, taˍ laˬ awˬ lawn le YouTube paˆ awˬ 249 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon jaˇ le YouTube paˆ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ taˍ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ hk'e tzuhˆ te a haˍ le chaw paˆ paˆ ve teˇ peuˬ tzuhˆ te a haˍ mehˍ le chaw paˆ paˆ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le Laˇ huˍ yaˇ loˍ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ ve mehˍ. Awˬ hkeh taˍ yoˬ le sa taˇ kaꞈ gu teh awˬ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ lehˬ, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhˆ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhˆ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Lehˬ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ lehˬ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ lehˬ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aw. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh le hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ hpaw na leh awˬ teˇ geh neˉ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ nyiˇ nyi yaꞈ nyi lehˬ, awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 21 nyi, yaꞈ nyi nyuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ awˬ lawn peu teˇ pawˆ loꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a mawˬ ve law k'o, le กดติดตาม le follow cuˇ lu k'oꞈ ehˉ teˇ hpaˍ g'a ga nyi a laˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ไลฟ์สด te taˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, video awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ keu taˇ laˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ haˆ vaiˇ vaiˇ gaˬ la leh g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le cuˇ lu k'oꞈ ehˉ kaꞈ teˇ hk'e teˇ hk'e nyi a laˇ le. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ, hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu ve chaw law k'o le กดไลค์ กดแชร์ te leh kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ nawˇ peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui awˬ lawn peu mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo maˇ k'oˆ le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ te leh awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw, te leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ, kuˉ htiˆ hpawˇ hk'a gaˬ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw jaˇ ve yoˬ. Haw ve awˬ shaˉ lehˬ, 36 taˍ leh le 42 องศา hk'a gaˬ gaˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ cha chi leh haw jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi chaw mvuhˇ yeˬ le 10% hk'e cawˬ taˍ ve, mvuhˇ yeˬ 10% ve awˬ hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ kaꞈ le 42 องศา taˆ gaˬ ve mehˍ. Haw jaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ 10% ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a zuhˆ e laˬ ve maˇ heˆ. Le hk'a zuhˆ e laˬ ve maˇ heˆ law mehˍ. Le teˇ kaꞈ teˇ te law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve jaˇ law, saˍ leuˉ leh kaꞈ cuˇ awˬ le, awˬ pa caw le ngaˬ hui ca vaꞈ Ceˇ maiˍ ve awˬ pa caw coˉ awˬ hpawˇ law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh mawˇ hawˇ chehˇ ve taˍ laꞈ naˆ te a ve le, aˉ poꞈ k'o ehˉ mawˇ teh hawˉ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ meuˆ baˬ leh mawꞈ htawꞈ kaꞈ laiˉ hkeh meuˆ paiˍ ve ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ hehˇ ve le coˉ awˬ pa caw hpawˇ mehˍ le. Chaw paˇ awˬ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ leh saˍ sai law k'o, mvuhˇ haw kaꞈ hpuiˇ hpuiˇ leh a ciˉ cehˇ laˬ mawˬ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ ciˉ cehˇ laˬ awˬ maˇ jaˇ le, nehˆ lawꞈ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ hkui laˬ leh mvuhˇ naˆ aˉ leh mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ heˍ leh puiˇ sheˍ ve le. Kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ jiꞈ hawˉ huiˍ ehˍ k'ai ve mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ a ciˉ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, haw ve awˬ shaˉ lehˬ a ciˉ lehˬ hkeh la ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le, yaꞈ puiˉ le, hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le, le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o naˉ le hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve law k'o, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ mehˍ k'oˆ leh le, liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve le. Chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ gaˇ ve le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve shiˍ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve tcuhˉ nyi a nyi shaˍ le. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Aˉ k'oˆ a mawˬ le. Laˇ hu yaˇ geh mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh neˬ yaꞈ puiˉ mehˍ. Aˉ laˬ leh a teˇ kaiˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ le a ciˉ bvuhꞈ taˆ laˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ve kaꞈ kaˇ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ ngaˬ dawˇ ve le, Ceˇ maiˍ venˇ awˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ ve ceh le, a ciˉ cehˇ laˬ oˇ ve yoˬ mehˍ. A ciˉ laˬ laˇ kaꞈ le maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ la tuˬ ve 23 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ meuˆ tsuhˇ veu laˇ taˍ ve, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ le 20% taˍ leh 40% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˉ gu faˍ taꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Awˉ lawˉ peuˇ lehˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh ภาคอีสาน hpawˇ hui tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o laiˉ hpawˇ kaꞈ laˬ tuˬ law le, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ hui tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ hui tuˬ law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ a ciˉ ciˉ cawˬ law le, 10% taˍ leh 30% ceˇ. Kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ le a ciˉ hui law le, maˇ toˉ maˇ heuˆ maˇ jaˇ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo ceˇ. Le chi awˬ mvuhˇ kuˉ hteˆ hpawˇ naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ leh k'awꞈ laˬ laˇ ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˉ la leh, le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma leh jeꞈ mui duꞈ ehˉ hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˉ la tuˬ yoˬ le. Pa haˉ lonˉ mehˍ, aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ leh awˬ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma jeꞈ mui duꞈ ehˉ hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 awˬ leuˉ k'ai maˇ ve chi awˬ lawn k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ chi teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ keu maˇ leh, chaw mawˇ yaˇ ehˉ leh le awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ naˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o naˬ hk'awˇ suhˍ tawˆ ve, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˬ hpehꞈ ve law k'o lehˬ, naˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ e leh g'a zuhꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, aˬ miˍ k'oˆ ve taˇ tuˉ tehˬ tehˬ te le, aˬ miˍ tuˉ ve hkawˇ hpiˆ heh jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ taˇ tuˉ tehˬ tehˬ te le, aˬ miˍ tuˉ ve leh hkawˇ hpiˆ lehˬ meuˉ kaꞈ meuˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu-a k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o yuˬ kaꞈ yuˬ g'a maˇ-oˬ mehˍ le. A yiˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve hk'a suhˍ, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ taˇ te yaꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve awˬ lawn te leh kaꞈ le, aˬ miˍ taˇ tuˉ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve heh jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, sa taˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'ai shaˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui le sa taˇ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ caw taˆ la ve kaꞈ maˇ jaˇ k'oˆ ma. Le hk'e k'o, maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehˇ taˆ ve ceˇ, ภาษี le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ chehˇ yeˇ chehˇ ve teˇ yanˇ le le kaꞈ ภาษี g'a peuˬ chehˇ a ve mehˍ. Mawˇ ca vuiˬ kaꞈ le nawˬ hui ใบเสร็จ nyi piˇ a nyi le ภาษี 7 เปอร์เซ็นต์ VAT a ve k'oˆ ve naˉ le. Tawˇ pa te k'o nawˬ mawˇ vuiˬ a ve naˉ le, mawˇ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ awˬ leh meuˇ awˬ nyi le mawˇ hpfuhˇ ceh tiˉ paw a ve maˇ heˆ, ภาษี 7 เปอร์เซ็นต์ hpfuhˇ kaꞈ g'awˆ ve le. Naˍ maˇ ca keu kaꞈ oˇ hk'e yoˬ, ภาษี le 7 เปอร์เซ็นต์ g'awˆ chehˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ meh luˬ tuˬ awˬ pon naˉ, ภาษี 7 เปอร์เซ็นต์ g'awˆ chehˇ ve chaw 10 เปอร์เซ็นต์ g'awˆ taˆ k'oˆ leh, sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehˇ tawˆ ve law ceˇ. Le sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehˇ tawˆ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le tawˇ paoˇ hpawˇ kanˉ te paˍ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la ve lehˬ, awˬ lawn chi lehˬ sa taˇ awˬ pawˆ hpehꞈ ve ceˇ. Le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ ภาษี 10 เปอร์เซ็นต์ maˇ g'awˆ taˆ ceˇ. Ponˬ laˇ htaˇ 7 เปอร์เซ็นต์ ve hk'a suhˍ ceh tiˉ g'awˆ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ. Le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve le mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ caˉ daꞈ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve pa haˉ lonˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu k'ai g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu ngaˇ sehˉ laˬ chi ve ceˇ mehˍ. Le hpu ngaˇ sehˉ laˬ chi leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ aˬ ma aˬ ma ga piˇ k'ai tuˬ ve le teˇ hkui law na mehˍ le htoꞈ ma laˇ tuˬ yoˬ. Le awˬ lawn k'o, hpu teˇ hpaˍ maˇ caw k'ai leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le pa haˉ maˇ gu piˇ g'a ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ ve haˍ ve htaꞈ pa taw naˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ hpu hk'a peu-eˬ ngaˇ sehˉ laˬ chi ve ceˇ. Le ngaˇ sehˉ laˬ chi ve hk'e k'o ภาษี 10 เปอร์เซ็นต์ g'awˆ taˆ ve k'oˆ ve chi maˇ heˆ ve sa taˇ awˬ lawn ceˇ awˬ pawˆ ceˇ mehˍ le sa taˇ awˬ kehˉ ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ naˉ le chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ awˬ tehˬ leh awˬ pawˆ kaꞈ fuiˍ pehˍ haˍ jaˇ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui AI chaw yaˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ k'awꞈ yuˬ keu leh awˬ AI tawˇ paoˇ tcuh ve kaꞈ te ve le. Hk'e k'o AI chaw nyi haˉ k'oˆ piˇ a ve hk'a suhˍ k'oˆ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ hk'e le uˉ nawꞈ nehˆ le daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve k'oˆ cawˇ maˇ k'oˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ pehˍ maˇ puiˉ ceˇ. Hteˇ k'oˆ k'o AI k'oˆ ve awˬ caꞈ hkui yeˇ tuˬ ve awˬ hkui hpehꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ dawˇ nyi puiˉ le. K'oˆ cawˇ maˇ k'oˆ cawˇ, te cawˇ maˇ te cawˇ ve yawˇ hui fuiˍ pehˍ maˇ puiˉ. Nawˬ hui aˬ ma yaw tcuh k'o yaw ve le. Daꞈ ve k'oˆ tcuh k'o daꞈ ve te ve, maˇ daꞈ ve k'oˆ k'o maˇ daꞈ ve te k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o AI hk'aw kaꞈ yehˇ ve hpawˇ kaꞈ naˉ daꞈ ve hpawˇ kaꞈ cawˬ leh, maˇ daꞈ ve hpawˇ yehˇ k'o luˬ tuˬ seˆ tuˬ kaꞈ chaw yaˇ geh awˬ hk'a biˇ gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve naˉ, hpu le hk'a peu-eˬ ngaˇ sehˉ laˬ chi laˇ ve chi le aˬ ma aˬ ma te k'ai tuˬ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ pon aˬ ma aˬ ma te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ le โครงการคนละครึ่ง nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ ve chi kaꞈ hpu diˬ chi ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. โครงการคนละครึ่ง nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chi cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le 5 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law taˍ ve ceˇ. Le โครงการคนละครึ่ง le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ kaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ, kanˉ hk'a gu chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ โครงการคนละครึ่ง chi teˇ hpaˍ te leh ga daꞈ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ le gu teh chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh, chi hk'awꞈ paˉ awˬ ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo taˍ g'a tuˬ awˬ pon le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'aˇ gu teh taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o, sa taˇ law naꞈ naˉ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ naˉ le maˇ tawˆ la peuˬ heꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ le te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o kaꞈ, โครงการ le ดอกเบี้ยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi kaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hkuiˇ hk'aˆ ve le naˍ maˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, awˬ puiˇ yuˬ leh te caˇ muiˬ caˇ k'ai tuˬ awˬ pon โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo ภาษีคนละครึ่ง k'oˆ ve le, ภาษี maˇ heˆ ดอกเบี้ย le ดอกเบี้ยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi โครงการ chi teˇ hpaˍ taˍ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. ดอกเบี้ยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi le awˬ mehꞈ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh ga daꞈ-a k'oˆ gaˇ ve โครงการ naˉ. Le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ, a shuˍ a shuˍ hpu tsuhˇ hpehꞈ ve le, hk'aˬ ma tsuhˇ g'a ve le k'oˆ k'o le, โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ 100,000 baꞈ hk'a gaˬ tsuhˇ g'a ve ceˇ. Le 100,000 hk'a gaˬ tsuhˇ g'a ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, hk'awꞈ shehˍ ve law k'o le, awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ma le k'oˆ k'o le, awˬ mehꞈ teˇ hk'awꞈ ve 6 baꞈ ve awˬ hk'aw lo le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ mehꞈ 3 baꞈ g'a ga shehˍ leh, neˉ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpu tsuhˇ paˍ kaꞈ 3 baꞈ g'a shehˍ ve naˉ le hk'e k'o, 6 baꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh ga daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ โครงการ le ดอกเบี้ยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi lehˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ puiˇ le awˬ puiˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi lehˬ awˬ puiˇ te leh te caˇ muiˬ caˇ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law leh โครงการ chi teˇ maˬ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chaw muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve โครงการ yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le ปุ๋ย teˇ hpaˍ vuiˬ ve โครงการ chi kaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ taˍ ve chaw sa taˇ law na sheˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'a teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ gu teh chehˇ ve yoˬ. ปุ๋ย hpfuhˇ ga ve le teˇ ka sawꞈ ve 200 baꞈ hpfuhˇ yawˇ ve le teˇ yehˬ k'a ve ngaˇ ka sawꞈ hpfuhˇ hk'a gaˬ yawˇ piˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ, le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve โครงการ awˬ hk'aw lo pawˇ taˍ ve ปุ๋ย hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ vuiˬ g'a ve ceˇ. Teˇ g'aˇ le le vuiˬ g'a ve maˇ heˆ le โครงการ chi awˬ hk'aw lo naˉ le ปุ๋ย tawˇ pa te k'o ปุ๋ย teˇ ka sawꞈ ve 1000 baꞈ le hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 200 baꞈ ga laˇ k'o neˉ hui 800 hpfuhˇ ceh tiˉ g'a vuiˬ ve le 1000 g'a vuiˬ cawˇ kaꞈ 800 ceh g'a tawˆ ve naˉ le neˉ hui paˇ awˬ hpu. Hk'e k'o chi ve โครงการ chi hk'aˬ htaˆ taˍ tuˬ ve le hk'e k'o, ปุ๋ย hawˇ kuiˬ saiˍ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ pawˇ a ve hk'aˬ hk'e te nyi shiˍ hpehꞈ tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ maˇ ta ka hk'a peu-eˬ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'awꞈ nawˉ le kanˉ hk'a gu peuˬ a laˇ k'o, sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ paoˇ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ. Baꞈ hk'o co k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ awˬ naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, laiˉ g'aˇ le a lo sa taˇ kaꞈ maˇ heˆ heˆ k'o ca k'oˆ daꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ ma. Peuˬ laˇ htaˇ cuˇ yaꞈ รัฐบาล le baꞈ hk'o co awˬ hk'aw lo 100 baꞈ htehꞈ laˇ ve, 13 nyi 4 ha pa htaˇ keu laˇ ve chi le, haˆ maˇ yehˇ law k'o รัฐบาล yuˬ hk'awꞈ e ve ceˇ, chi 100 pa peuˬ maˇ yehˇ k'o yuˬ hk'awꞈ e ve ceˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ lawˬ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ na mehˍ le 100 baꞈ ve chi lehˬ, peuˬ laˇ ve 13 nyi htaˇ keu laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, 5 ha pa 12 nyi hk'a gaˬ le yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 12 nyi 5 ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui maˇ yehˇ ve law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yuˬ hk'awꞈ heˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o, ha pa suhˉ le, ha pa suhˉ teˇ nyi 5 ha pa htaˇ yehˇ kaꞈ hpehꞈ heˍ ve naˉ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yehˇ oˬ ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o 100 yaꞈ maˇ vuiˬ kaꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o, 5 ha pa, ha pa suhˉ teˇ nyi 300 baꞈ g'a ve geh awˬ 100 baꞈ ve chi kaꞈ teˇ geh pawˇ daꞈ leh yehˇ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ, oˇ hk'e te yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 12 nyi 5 ha pa g'uˇ suhˍ le, hk'a gaˬ yehˇ hpehꞈ awˬ ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ 12 nyi 5 ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui maˇ yehˇ ve law k'o, k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ na ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu 100 baꞈ le mawˇ pa caˇ tuˬ ve k'awꞈ htehꞈ laˇ ve chi mehˍ le, hk'aˬ nyiˇ ha pa piˇ laˇ ve le, 100 pa le le g'a ve laˇ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ lawn chi kaꞈ ngaˬ sa taˇ hk'a dehꞈ ca veu laˇ oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi lehˬ le, teˇ pawˆ e ceh tiˉ g'a ve ceˇ le. K'aw laˇ piˇ maˍ iˉ Iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pawehˇ ceh tiˉ g'a ve ceˇ. Le awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ le chaw สตางค์ g'a lawˬ naˍ ve le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล maˇ ประกาศ laˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o, 100 baꞈ htehꞈ laˇ ve lehˬ teˇ pawehˇ ceh g'a ve mehˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชน mawˇ pa caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a pa caˇ ve. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve hpu yuˬ tawˆ g'a ve k'oˆ ve chaw maˇ g'a mehˍ awˬ tehˬ tehˬ hpu maˇ yuˬ tawˆ tcuh le. Mawˇ pa caˇ tcuh a ve mehˍ. ขอโทษ mehˍ le. Shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve lehˬ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ yuˬ hk'awꞈ heꞈ ve mehˍ. Hk'e te leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ yuˬ jehˇ ve ceˇ. Le oˇ ve hk'a shuˍ le aˬ miˍ tuˉ keu ve kaꞈ le meuˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ aˬ miˍ hk'aw tuˉ keu ve yuˬ g'a ve law k'o kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve le teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ le shu yuˬ jehˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ tehˬ tehˬ te mehˍ le aˬ miˍ tuˉ ve chi nyiˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw ve law mehˍ le nawˬ hui teˇ pawˆ tuˉ keu ve law k'o, shu yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chaw teˇ pawehˇ ceh tiˉ g'a ve mehˍ le 100 baꞈ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ laˇ tuˬ ve chaw สตางค์ lawˬ naˍ ve ceh tiˉ yoˬ le สตางค์ lawˬ naˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'oˆ ve le โครงการคนละครึ่ง le ไทยช่วยไทย k'oˆ ve โครงการ awˬ hk'aw lo คนละครึ่ง chi teˇ hpaˍ mehˍ hk'aˬ htaˆ yehˇ tuˬ le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui งบประมาณ le โครงการคนละครึ่ง yehˇ k'ai tuˬ ve 20,000 laˬ งบประมาณ budget teˇ hpaˍ teh taˍ peuˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ 5 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hpu yehˇ k'ai tuˬ ve budget teˇ hpaˍ kaꞈ teh awˬ lawn le. Hk'e k'o 5 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง chi teˇ hpaˍ le ลงทะเบียน ve hpu g'a ve hk'aˬ hk'e te g'a hk'aˬ hk'e te yehˇ k'ai tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ maˇ tawˆ la heꞈ naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล สตางค์ paoˇ laˇ ve htaꞈ lawˬ na taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn สตางค์ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve โครงการ k'oˆ peuˬ a shaˍ le, kaˇ awˬ piˍ le kaˇ naˍ maˇ keu ve awˬ piˍ, kaˇ awˬ suhˉ รถไฟฟ้า pa ve k'oˆ ve โครงการ chi mehˍ hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o chi teˇ hkui le yawˇ hui โครงการ chi te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu a ve maˇ peuˬ heꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ โครงการ chi teˇ maˬ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Kaˇ awˬ piˍ le naˍ maˇ keu a ve kaˇ awˬ piˍ teˇ hpaˍ naˉ, kaˇ ไฟฟ้า le awˬ suhˉ le รถไฟฟ้า maˇ heˆ kaꞈ รถไฮบริด k'oˆ ve naˍ maˇ kaꞈ keu leh ไฟฟ้า kaꞈ yehˇ ve kaˇ chi teˇ hpaˍ awˬ suhˉ pa ve le โครงการ chi teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o เงื่อนไข awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a teh heꞈ ceˇ. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'a gu maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le maˇ taˍ heꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ สตางค์ teˇ hpaˍ lawˬ na mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล te k'ai tuˬ ve โครงการ นโยบาย teˇ hpaˍ naˉ le awˬ lawn k'o kaˇ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ yehˇ ve law k'o le naˍ maˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ g'a ve naˉ le. Hk'e te aˉ leh kaˇ ไฟฟ้า chi mvuhˇ hk'awˇ maˇ cawˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma jiꞈ mui du ehˉ hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 chi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ g'a ve le. รถไฟฟ้า chi mvuhˇ hk'awˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Kaˇ naˍ maˇ keu ve chi mvuhˇ hk'awˇ cawˬ ve mehˍ le. Kaˇ hk'aw naˍ maˇ keu a k'o caꞈ hk'eu le naˍ maˇ toꞈ a laˇ k'o mvuhˇ hk'awˇ tawˆ leh caꞈ hk'eu k'ai g'a ve naˉ naˍ maˇ yehˇ leh le. Hk'e k'o naˉ maˇ เครื่อง teˇ hpaˍ g'a pa ve le kaˇ naˍ maˇ keu ve teˇ hpaˍ chi maˇ heˆ law k'o, naˉ maˇ เครื่อง maˇ pa ve law k'o le naˍ maˇ maˇ toꞈ peuˬ a laˇ mvuhˇ hk'awˇ naˆ tawˆ e tawˆ la ve. Hk'e k'o maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'awˇ shaˉ jiꞈ mui du ehˉ hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 awˬ hk'aw lo neˇ hui shaˉ g'awˬ kuiˬ mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e leh, maˇ daꞈ ve awˬ piˍ awˬ shaˉ chi teˇ hpaˍ shaˉ k'awꞈ g'awˬ keu maˇ ve law k'o le ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ k'awꞈ heuˆ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ dawˇ law taˍ ve lehˬ le, teˇ yanˇ naˍ maˇ pehˇ yehˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'awˇ shaˉ hpehˇ tawˆ la ve chi teˇ hpaˍ yawˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui รถไฟฟ้า kaꞈ ngaˬ kaꞈ vuiˬ tcuhˉ a ve yoˬ le. Ngaˬ kaˇ piˍ hawˇ a leh รถไฟฟ้า vuiˬ tcuhˉ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. Nawˬ kaˇ ไฟฟ้า vuiˬ tcuhˉ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh na laˇ ve le. Kaˇ ไฟฟ้า vuiˬ tcuhˉ ve le, vuiˬ leh awˬ tcuhˉ gehˇ heꞈ leh teˇ ha pa hk'e ceh tiˉ heꞈ leh k'oˆ laˇ maˇ g'a heꞈ le hk'a peu-eˬ le. Naˍ maˇ maˇ g'a keu yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ g'a chaˆ ve mehˍ le. Aˬ miˍ teˇ pawˆ chaˆ k'o hk'aˬ hk'e ma, hk'aˬ hk'e mawꞈ yehˇ g'a ve le k'oˆ k'o, ngaˬ maˇ awˬ ve teˇ suhˉ teˇ pawˆ le, teˇ suhˉ hpaˆ hk'e naˉ le, shehˆ suhˉ ve aˬ nyiˇ pawˆ hk'e chaˆ ve k'oˆ loˬ naˉ le, shehˆ suhˉ ve aˬ nyiˇ pawˆ hk'e chaˆ ve le. Hk'e k'o, oˇ awˬ baˬ ca chaˆ e law k'o, teˇ pawˆ ve aˬ laˬ hk'e teˇ ha hpaˆ nyiˇ ha hk'e peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ hk'aw chaˆ ve law k'o, chi teˇ ha pa ha pa peuˬ a laˇ k'o le, hk'a nyiˇ baꞈ peuˬ ve chi teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ค่าไฟฟ้า mehˍ, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, meuˇ sha g'aꞈ sha le, ระบบ maˇ kaꞈ le awˬ hk'aw laiˉ yaꞈ kaꞈ naˉ, IT hpawˇ kaꞈ le daꞈ le, awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e naˍ tuˉ k'o maˇ suhˍ sheˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˇ ve law k'o, teꞈ chiˉ pa haˉ tuˉ k'o maˇ tawˆ la heꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ รถไฟฟ้า vuiˬ leh yehˇ chehˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˍ manˇ tuˉ k'o maˇ dawˇ haˍ awˬ naˉ, naˍ manˇ maˇ keu ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a keu ve le. Hk'e k'o aˬ miˍ law k'o teˇ หน่วย ve le, aˬ laˬ hk'e ngaˇ baꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ naˍ manˇ law k'o teˇ liˇ ve le, shehˆ chi awˇ chi baꞈ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ g'a chi nyi tehˆ nyi ve yoˬ le. Loˍ maˇ loˍ ve hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cuˇ yaꞈ รัฐบาล โครงการ le, kaˇ awˬ piˍ naˉ, naˍ manˇ keu ve kaˇ teˇ hpaˍ le, รถไฟฟ้า awˬ suhˉ pa ve โครงการ chi teˇ hpaˍ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e hpawˇ hk'aˬ hk'e te ga laˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a te ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui gu teh peuˬ a laˇ k'o, paoˇ hto laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ รถไฟฟ้า vuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ pawˇ ve aꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ k'awꞈ pawˇ leh ga laˇ k'o le, รถไฟฟ้า chi awˬ hpfuhˇ k'awꞈ pawˇ yaꞈ la ve le. Hk'e k'o teˇ hkui vuiˬ a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ vuiˬ heꞈ le, law a sheˍ mehˍ le. Kaˇ รถไฟฟ้า vuiˬ a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law a heꞈ mehˍ le, taˇ vuiˬ a sheˍ. Awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล รถไฟฟ้า vuiˬ ve aꞈ ga laˇ k'o le, ga laˇ k'o naˉ รถไฟฟ้า awˬ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e ve le. A ma te le k'oˆ k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล รถไฟฟ้า te tawˆ kuiˬ บริษัท awˬ te awˬ hk'aw lo hpu ga laˇ k'o naˉ le, neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaˇ ไฟฟ้า vuiˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve le. Awˬ hpfuhˇ chi aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ pawˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o vuiˬ a dawˇ chehˇ ve dawˇ a awˬ hk'aˇ gu a ve teˇ hpaˍ taˇ vuiˬ a sheˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve โครงการ chi teˇ hpaˍ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ e vuiˬ mehˍ. Ngaˬ k'o vuiˬ sheˍ awˬ le, dawˇ miˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˬ awˬ naˉ le. Kaˇ teˇ hkeh ve chaw laiˉ sehˉ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui teˇ hkui pa guiˇ tuˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le, teˇ law k'awꞈ k'ai yoˬ le. Ngaˬ hui ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le, daꞈ ve sha taˇ tawˆ la law mehˍ. Ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui ciˍ te ve le, ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ciˍ te ve lehˬ le, teˇ hk'awꞈ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ te kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le, ciˍ pfuhˇ caˇ ve cuˇ tsuhˇ ve le, ciˍ haˉ pui miˇ gehˆ ve, ciˍ g'awˬ baˬ ve, taˍ leh kaꞈ le cuˇ awˬ ciˍ g'aꞈ ma lonˉ hpiꞈ ve chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ yehˇ g'a ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ le awˬ hk'aˇ เงื่อนไข te ve chaw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ hk'aw lo g'a ca yehˇ ve ceˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve law k'o, laiˉ pawˆ yehˇ maˇ g'a naˉ le, baꞈ htawˇ hk'e le, laiˉ pawˆ yehˇ k'ai g'a tuˬ law le, ประกันสังคม awˬ hk'aw lo ciˍ te ve hpawˇ kaꞈ naˉ le chaw, ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, daꞈ ve sha taˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ chi hk'e te yoˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shi le, shi kaꞈ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve law mehˍ a loˬ. Shi taˇ kaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le, shi caˇ kaꞈ le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ, yaꞈ gaˇ laˇ k'o yaꞈ ve, taˆ gaˇ laˇ k'o taˆ ve le. Hk'e k'o shi hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ ve law mehˍ le. Shi taˇ kaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Taˆ htaˇ law k'o g'a hawˇ ve a heˆ leh, a heˆ leh a yoˬ le. Taˆ htaˇ law k'o haˆ g'a hawˇ ve, yaꞈ e htaˇ law k'o haˆ g'a vuiˬ ve le. Awˬ lawn k'o taˇ kaꞈ te ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o daꞈ ve sha taˇ k'awꞈ tawˆ la ve le. Shi hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Vuiˬ paˍ law k'o, vuiˬ paˍ law k'o hk'aˆ hk'aˆ ve g'a vuiˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ le, hawˇ paˍ le, hawˇ paˍ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ hpfuhˇ daꞈ ve a g'a ve le. Shi caˆ teˇ baꞈ ve awˬ suhˍ muiˬ hpaˆ yoˬ le. Chi teˇ hkui le, hiˉ muiˬ maˇ gaˬ heꞈ mehˍ le. Suhˍ muiˬ hpaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve le, shiˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh te law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, awˬ ba mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ ciˉ k'ai shaˍ le. A lo ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ awˬ ba mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ kaꞈ ciˉ hto maˍ laˇ k'oˆ leh le, k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw hk'e k'o, chi teˇ hkui le miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ ba mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve law k'o naˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ leh Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ suꞈ saꞈ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw le miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ htaꞈ le kanˇ paˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ma le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi le. Hk'e k'o chi teˇ hkui pa haˉ cawˬ daꞈ chehˇ ve le shuꞈ saꞈ leh yaꞈ daꞈ chehˇ ve naˉ Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ htaꞈ le, Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ law k'o kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo le naˍ manˇ g'awˬ laˬ kuiˬ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ ti loꞈ e a ve ceˇ k'oˆ ma le ช่องแคบฮอร์มุซ k'oˆ ve chaw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi teˇ taw chaw le Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ ve miˬguiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo loꞈ e a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ leh awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ le huiˉ sha hpawˇ mawˇ g'awˬ laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ hpehꞈ ve naˉ le ช่องแคบฮอร์มุซ k'oˆ ve chaw, naˍ manˇ g'awˬ ve puiˉ g'awˬ laˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpaꞈ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o le Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaꞈ piˇ a ve htaꞈ pa taw yawˇ hui le hoˆ tsuhˇ a laˇ ve naˉ peuˬ laˇ htaˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hoˆ tsuhˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw naˍ manˇ g'awˬ laˬ maˇ gaˬ le, miˬ hkuiˇ g'awˬ laˬ maˇ gaˬ, tcuhˉ k'ehꞈ g'awˬ tawˆ la maˇ gaˬ le, pa haˉ cawˬ ve le teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ maˇ tawˆ e tcuh ve naˉ maˇ hpaꞈ k'ai tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o awˬ lawn chi htaꞈ te veu laˇ leh le yaꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ naˍ manˇ hk'aˆ hk'aˆ ve htaꞈ g'a vuiˬ keu ve mehˍ. Puiˉ hk'aˆ taˆ la le tcuhˉ k'ehꞈ hk'aˆ taˆ la ve le chi teˇ hpaˍ lehˬ le ช่องแคบฮอร์มุซ hpawˇ huiˉ sha hpawˇ mawˇ g'awˬ laˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aˇ hoˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw g'awˬ tawˆ la maˇ gaˬ leh hk'aˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui meh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ leh Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve chi meh maˇ bawˆ daꞈ aw laˇ k'oˆ k'o pa haˉ poˬ laˇ k'oˆ k'o le nyiˇ suhˉ jehˇ a ve yoˬ le. Maˇ bawˆ daꞈ tuˬ ve jehˇ a ve naˉ yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ le maˇ bawˆ k'oˆ ve awˬ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ leh awˬ Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ naˉ le k'awꞈ jeˬ daꞈ k'oˆ ve naˉ, bawˆ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ jehˇ g'a tuˬ le mvuhˇmiˬ suꞈ saꞈ ve maˇ na g'a daꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ jehˇ g'a tuˬ awˬ pon hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh jeˬ daꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le chi teˇ hkui pa haˉ k'awꞈ cawˬ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, uˉ awˬ le Oˇman laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ taw hpawˇ ceˇ le, Oˇman laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ taw hpawˇ naˉ, Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ ve huiˉ sha hpawˇ huiˍ la chehˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yuˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui le Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ mawˇ g'awˬ laˬ taˍ ve huiˉ sha hpawˇ lonˉ chi le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yuˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ k'oˆ ve haˆ hpehˇ hk'awꞈ a k'oˆ ve naˉ le, huiˉ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo, huiˉ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ leh chaw huiˉ sha hpawˇ g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpehˇ hk'awꞈ a k'oˆ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le, uˉ awˬ Oˇman k'oˆ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ taw hpawˇ Iˉlaˍn ve huiˉ sha hpawˇ yuˬ teh a ve yoˬ le. Hk'e te leh กระทรวงต่างประเทศ Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, yaꞈ nyi le suhˉ peuˬ nyiˇ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo huiˉ sha hpawˇ Iˉlaˍn ve le hto ka k'oˆ ve le, huiˉ sha hpawˇ chi haˆ hk'awꞈ a k'oˆ ve le, chaw kaꞈ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ a k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ leh Iˉlaˍn ve huiˉ sha hpawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te yuˬ tiˍ ve law k'o lehˬ, hkawˇ hpiˆ uiˍ jaˇ k'oˆ ve le. Hk'e te leh Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'oˆ ve yoˬ naˉ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ ve mawˇ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve law k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ maˇ yawˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o chi lehˬ k'awꞈ hkiˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve le, k'awꞈ yaꞈ daꞈ hehˇ la ve aꞈ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo กระทรวงต่างประเทศ Iˉlaˍn hpawˇ kaꞈ k'oˆ ve le, Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ ve huiˉ sha hpawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yuˬ tiˍ a laˇ ve ceˇ, oˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Oˇman k'oˆ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o ประธานาธิบดี Donald Trump htaꞈ na piˇ ve kaꞈ le, teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ hk'awꞈ laˇ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ naˉ le, huiˉ sha hpawˇ lonˉ Iˉlaˍn ve huiˉ sha hpawˇ aꞈ bawˆ keu leh yuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh le, maˇ hk'awꞈ laˇ heꞈ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui le hk'e k'o chi ve awˬ lawn htaꞈ te leh jeˬ daꞈ a k'oˆ ve le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a tuˬ jeˬ daꞈ a k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a ve htaꞈ k'awꞈ hkiˉ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ k'awꞈ hkiˉ chehˇ ve yoˬ le. A loˬ, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ leh Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ le. A shu kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tcuh gaˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ k'oˆ ve naˉ chi teˇ hkui le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ ช่องแคบ Hormuz hoˆ ve chi awˬ lawn le jeˬ daꞈ k'oˆ ve naˉ, mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ chehˇ ve yaꞈ daꞈ chehˇ ve chi awˬ lawn jehˇ g'a tuˬ awˬ pon jeˬ daꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ htaˇ k'o tiˍ daꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tiˍ daꞈ ve chaw le, mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh jeˬ daꞈ ve chaw, tawˇ yaw daꞈ ve chaw maˇ k'awꞈ te-o ceˇ mehˍ le. Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ k'oˆ ve naˉ awˬ lawn k'o Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ naˉ le Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ ve huiˉ sha hpawˇ yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ ve le. Hk'e k'o, a loˬ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ chi le yaꞈ daꞈ la ve le. A laˬ hk'e nyiˇ ha pa kaꞈ gaˬ la yoˬ le. 28 nyi, nyiˇ ha pa February ha pa htaˇ taˍ veu laˇ ve chaw le, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le naˍ manˇ hk'aˆ hk'aˆ ve htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ le. Laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ pawˆ-a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ le, Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ ve ช่องแคบ Hormuz k'oˆ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ naˍ manˇ le g'awˬ tawˆ la ve lehˬ le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aˇ ช่องแคบ Hormuz hpawˇ tiˉ g'awˬ tawˆ la ve ceˇ mehˍ le. Maˇ oˬ ve naˉ le, sehˆ pun te leh teˇ pun lehˬ le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ tiˉ g'awˬ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ k'ai chehˇ ve le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a awˬ hehˉ dawˇ k'o-e maˇ k'awꞈ g'a le. Peuˬ laˇ htaˇ, 14 nyi taˍ leh 16 nyi awˇ ha pa, April ha pa htaˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve le huiˉ sha hpawˇ naˍ manˇ leh awˬ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'awˬ tawˆ la g'a oˬ ve le, laiˉ hkeh hpehˇ tawˆ laˇ oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ leh awˬ Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ huiˉ sha hpawˇ yuˬ tiꞈ aꞈ piˇ ve le, chi awˬ lawn pa haˉ k'awꞈ te laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ g'a law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a laˇ k'o, naˍ manˇ teˇ hpaˍ g'awˬ tawˆ g'a laˇ k'o naˉ le, naˍ manˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ pawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, naˍ manˇ g'awˬ tawˆ la maˇ g'a ceh ceh law k'o, naˍ manˇ teˇ hpaˍ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ chi hk'e k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ yaꞈ nyi law k'o, naˍ manˇ diesel awˬ moˍ teˇ hpaˍ law k'o, 120 sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui สำนักข่าว NBC awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve naˉ, ประธานาธิบดี Donald Trump leh awˬ le Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ hoˉ naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'oˆ daꞈ jiˬ daꞈ hawˍ daꞈ maˇ g'a sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, peuˬ laˇ htaˇ nyiˇ suhˉ hk'e ngaˬ Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ leh awˬ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve jehˇ a ve le. Hk'e k'o, 22 nyi hk'a gaˬ naˉ bawˆ daꞈ ve chi jehˇ tuˬ ve naˉ le, nyiˇ suhˉ jehˇ a k'oˆ leh, k'oˆ jeˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, shawˉ pawˍ law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ le. Shawˉ pawˍ 22 nyi peuˬ a laˇ k'o, k'awꞈ bawˆ daꞈ na maˇ k'awꞈ bawˆ daꞈ-o na, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ sheˍ le. Hk'e k'o, ช่องแคบ Hormuz hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ, Iˉlaˍn mvuhˇmiˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ ciˍ paˇ awˬ uˉ awˬ mawˇ g'awˬ tawˆ la maˇ gaˬ ceh ceh law k'o, le mvuhˇmiˬ maˇ gawˬ ceh ceh law k'o le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ paoˉ laˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ ca veu laˇ leh paoˉ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ le mvuhˇmiˬ yaꞈ daꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ tcuhˉ caꞈ maˇ paoˉ gaˇ ve, a ma te le k'oˆ k'o le, sa taˇ kaꞈ laiˉ yaꞈ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ ve sa taˇ awˬ tehˬ naˍ awˬ pawˆ naˍ kaꞈ fuiˍ pehˍ haˍ ve k'oˆ ma le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, saˍ leuˉ leh kaꞈ AI teˇ hpaˍ yehˇ leh te a laˇ ve htaꞈ pa taw, laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ le, g'a hkiˉ g'a faˍ ve naˉ le. Hk'e te leh le, New Zealand mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le po, htoˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ, chaw kaꞈ teˇ g'aˇ mehˉ awˬ ceˇ mehˍ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ hehˇ jaˇ ve lehˬ, กรุงเวลลิงตัน k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ le, New Zealand viˇ lonˉ awˬ hk'aw lo ceˇ, chi teˇ hkui le, ประกาศภาวะฉุกเฉิน te leh awˬ liˇ caꞈ poˬ poˬ tawˆ e kuiˬ laiˉ kaꞈ liꞈ henˇ yehˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ hoˆ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ tiꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo suhˍ tawˆ ve ceˇ. A laˬ hk'e mvuhˇ yeˬ teˇ chawˇ maw hk'e laˬ ve ceˇ k'oˆ ma, oˇ hk'e te laˬ laˇ leh le, iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ci la ve le, kaˇ kaꞈ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, miˬ paˆ teꞈ ve, iˉ kaˆ htuꞈ ve le, suhˆ cehˬ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ paˍ leh yehˬ kaꞈ luˬ ve seˆ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ luˬ ve hk'a biˇ yoˬ ceˇ. Chaw kaꞈ teˇ g'aˇ mehˇ ve ceˇ le, chaw mawˇ a shaꞈ 66 teˇ g'aˇ mehˇ ve ceˇ, chi teˇ hkui g'aꞈ ca chehˇ ve ceˇ mehˍ. A loˬ le, nyi a nyi sheˍ le. awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, neˇ hui mvuhˇmiˬ law k'o mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw ve suh la yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, New Zealand mvuhˇmiˬ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ leh liˇ kaꞈ htuꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ k'ai aˉ shaˍ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ประธานาธิบดี Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ ve lehˬ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Ceuˬ jaˇ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ประธานาธิบดี yaˇ miˇ ma awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ponˬ laˬ ve aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve jaˇ jaˇ law k'oˆ ma, suhˍ cuꞈ suhˍ miˇ ni cuꞈ ceˇ le. Hk'e te leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'ehˇ tawꞈ hiˆ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, สึนามิ lonˉ hpehꞈ la ve aꞈ faˍ ve ceˇ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ faˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ law ceˇ awˬ bon daꞈ le. Miˬ hiˆ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ laˬ teˇ sehˉ suhˍ meunˍ g'aˇ le, suhˍ hpaw tawˆ la ve ceˇ mehˍ le. Kawꞈ haw shu leh, Hokkaido hpawˇ naˉ le สึนามิ lonˉ hpehꞈ la ve hkiˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ chaw le yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu a ve daꞈ jaˇ k'oˆ ma mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ jaw ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'aˇ gu puiˉ jaˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ na yuˬ puiˉ jaˇ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o, yawˇ hui mvuhˇmiˬ chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ k'awˉ tcuh chehˇ a ve mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ htaˇ kaꞈ faˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 2011 hk'awꞈ htaˇ dawˇ nawˇ le naˍ le, nawˬ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ le โรงไฟฟ้า ฟุกุชิมะ le ฟุกุชิมะ k'oˆ ve โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo สึนามิ lonˉ hpehꞈ leh, oˇ teˇ pawˆ lehˬ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ ve teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw le teˇ meunˍ hiˉ hiˉ g'a suh ve ceˇ สึนามิ lonˉ hpehꞈ ve le. 2011 hk'awꞈ htaˇ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ awˬ hk'aw lo สึนามิ lonˉ hpehꞈ leh, chaw suh maˇ jaˇ le mvuhˇmiˬ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve le. Awˬ nawˉ pehˍ lonˉ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ uˉ peunˍ paˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ na yuˬ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve siˆ ve hk'e taw taw g'a k'awꞈ hpfuhˆ kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ tu la gaˬ ve vaiˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o hiˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve le mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ hkawˇ na yuˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw le, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu g'a ve vaiˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ miˬ hiˆ hk'e jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu heh leh faˍ chehˇ ve le. Leuˉ leh kaꞈ le luˬ ve siˆ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu leh te puiˉ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ mehˍ. Sawˉ pawˍ le, naˍ maˇ k'oˆ kaꞈ teˇ nyi pun teˇ nyi g'a g'aꞈ na ve mehˍ le. Sawˉ pawˍ 22 nyi awˇ ha pa Iˉhpriˍ ha pa awˬ hk'aw lo le, naˍ maˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai na le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai hehˉ le nawˬ hui dawˇ k'o taˆ laˇ yaꞈ laˇ le. Aˬ teˇ hkui sa taˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ maˇ naˉ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ loꞈ la maˇ g'a kaꞈ 114 nyi hk'a gaˬ yehˇ g'a heˆ ve ceˇ mehˍ le, yehˇ g'a heˆ ve ceˇ. Hk'e k'o sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ le, naˍ maˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve maˇ k'oˆ a mawˬ le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ ve maˇ k'oˆ a mawˬ heˆ le. Sawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ leh taˇ hkuiˇ e laˬ te ve le naˍ le, g'a na heˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve g'a mawˬ ve lehˬ, naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ diesel teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ lawˬ jaˇ ve yoˬ le. Naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ yawˇ a laˇ k'o, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ a ciˉ hkehˇ la tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ dawˇ lawˬ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ hawꞈ mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ 23 nyi taˍ le 25 nyi chi awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ceˇ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le นโยบาย teˇ hpaˍ tawˆ la leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga k'ai tuˬ ve kaꞈ laiˉ yaꞈ tawˆ la tuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ ve sa taˇ tuˉ k'o cawˬ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ poˬ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. 1500 g'aˇ hpaˆ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve YouTube hpawˇ kaꞈ 600 g'aˇ hpaˆ taˆ la mawˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ gaˇ กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˆ tsuhˇ loˍ law k'o le, น้ำมันสมุนไพร ไก่กระดูกดำ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ awˬ caˆ naˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ le. Chi teˇ tcuhˉ pehˇ ca hawˇ ve htaꞈ pa taw pehˇ chiꞈ ve kaꞈ hkeh jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ le mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh, haw chiˇ haw moꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ ve law k'o kaꞈ ยาดมสมุนไพร teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ ve mawˇ ngaˬ geh laˬ ve law k'o awˬ ha cawˬ ve le. Ngaˬ ve awˬ ha nehˉ a ve cawˬ ve mehˍ. Chi beuꞈ chaw ca tuˬ naˍ paw hpawˇ ehˉ รสดี awˬ pawˆ ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ le. Yehˇ tuˬ mawˇ kaꞈ awˬ pawˆ awˬ kehˉ pehˬ jaˇ le. Mawˇ paw ve aꞈ tiˉ taˇ ha lehˬ mehˍ le. Awˬ pawˆ htaꞈ hpfuhˇ e law k'o hpfuhˇ kaꞈ peuˬ leh neˇ hui awˬ to kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ la mehˍ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ caˇ tuˬ ve mawˇ yehˇ tuˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, hk'a dehꞈ g'a nyi ve le. Awˬ tehˬ tehˬ ve hk'e le hk'a shuˍ e te leh awˬ kehˉ teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.